Phit man thai thai yo. Oi. Ladak yo. যিটো এগেইনষ্টত তেওঁলোকে কেছ দিছে, সেইটো দাগ নম্বৰ বেলেগ এটা দাগ নম্বৰ হয়। মই পট্টা দেখাই দিম। দাগ নম্বৰটো এইটো ৰং। ঠিক আছে বাৰু, সেইটো তেখেতলোকে দেখাই দিব। অ, নহয়, নহয়, আপোনাৰ ওচৰত মই কৈছিলোঁ, কিন্তু দাগটো নিমিলে। যোনটো সিহঁতে কিবা সিহঁতৰ দাগটো কেছত বেলেগ। হাইকোৰ্টত PIL দিছে, সিহঁতৰ বেলেগৰ দাগৰ নম্বৰৰ পৰাই দিছে। কিন্তু এইটো তেখেতৰ গণেশৰ, তেখেতৰ মাটিৰ ওপৰত নহয়। গতিকে তাৰ মাটি আৰু এইটো কেছত মই ঠিক আছে, ঠিক আছে, মই সেইটো বুজিছোঁ। যদি তেনেকে হয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ মাটি এটা দিছে। সেইটো পাছত আপোনালোকক অফিচিয়েলি মানুহে ৰিপৰ্ট দিব নহয়। ৰিপৰ্ট দিব। ৰ'ব, ৰ'ব, মই কৈছোঁ, মোক দিলে নহ'ব ন, এইটো কোৰ্টক দিব লাগিব ন। এই কোৰ্টে মানিব লাগিব যে তেতিয়া ক'ব যে এই যিটো আপোনালোকক দেখাই আছে, এই মাটিটো নহয়, আমি নিজে ছাৰ্ভে কৰিলোঁ, এই ৰিপৰ্টটো দিব। আপুনি থ্ৰু কোৰ্ট প্ৰচেছ যাব লাগিব। বুজিলে, মই সেইটো কৈ আছোঁ। মোৰ ফালৰ পৰাতো আমাৰ ৰেভিনিউ অফিচাৰত, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ছিক্স এৰিয়াটো আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে আছে। গতিকে আমাৰ guideline, autonomous council যি গাইডলাইন আমাক দিছে, সেইটো পৰা আমি মানে কাম কৰিম। মোৰতো নিজৰ ডিচিশ্যন নাই। মই বুজি পালোঁ, দুখী দিব। আপুনি ক'লে সেই নাম্বাৰটো হেৰি নহয় বুলি কৈছে, আপোনাৰ যিটো ভুল নাম্বাৰ দিছে, তেখেতলোকেতো ওলাই দিব, এইটো নাম্বাৰ নহয়, এইটো দাগ নম্বৰ বেলেগ। সেই ৰিপৰ্টটো সেই কোৰ্টক দিব লাগিব ন, এই যোনখন কোৰ্টে হ'ব, এইটোতো আমি এইটো প্ৰচেছিং কৰি দিম। যোনটো এইটো দাগ নম্বৰ কোনটো হয়, সেইটো মণ্ডল আপুনি সুধি লওক কোনটো দাগ ঠিক আছে, সেইটো মই সুধি ল'ম। মই আপোনাক খালি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ এতিয়া, যোনটো ধৰক ডিছপিউট হৈ আছে ন, সেইটো সিহঁতি কৈছে। নহয়, তেখেতৰ যোনটো মোৰ মাটি থাকিছিলে, তেখেতৰ জাগাতে নহয়, এইটো দাগ নম্বৰ নিমিলে। আপুনি সুধিব পাৰে। মই বুজি পাইছোঁ, বুজি পাইছোঁ। গতিকে আমাৰ মই, মোৰ কথাটো শুনি লওক, সেইটো মই বুজি পাওঁ। মই কৈ দিলোঁ আপোনাক, মোৰ মাটি ক'লোঁ, এইখিনি মোৰ মাটি বুলি কওঁ, আপুনি ক'লে এইখিনি আপোনাৰ মাটি। আপুনি এটা কাগজ জমা দিলে, মই এটা দিলোঁ। হ'ল। এইটো কোৰ্টেহে ডিচাইড কৰিব প্ৰকৃততে সেইটো কি কৰিব। আপুনি আহিছে, ভালেই হৈছে। মই মোৰ নিজৰ মতলবত অহা নাই, শুনক দেই, মোক SP-য়ে পঠাইছে। তাৰপিছত কৈছে যে এতিয়া আপুনি সেইটো জমা দিব আপোনাৰ ভাগৰ, তাৰ নিজৰ পাৰ্টি সি জমা দিব, পাছত আপোনালোকৰ যিটো আপোনাৰ যেতিয়া ক'লে আপোনাৰ কাউন্সিলৰ তেখেত দিব। এই কি কৰে ইয়াতে আপোনাৰ কোনোবা পুলিচ কেছ দি দিব, তেতিয়া একদম ঘূৰাই থাকিব, একদম কালি পৰহি সেইটো কৰি কৰি তাতে বছৰ বছৰ তাতে গুচি যায়। ঠিক তেনে উত্তৰ বেলত প্ৰায় মাটি কিবা কৰিলে সেইটো কৰি দিয়ে ইয়াতে। কিন্তু আচলতে আমাৰ হাতত পুলিচ কেছ নহয়, এইটো কোৰ্টৰহে। নহয়, হয়, সেইটো গম পাইছোঁ। কোৰ্টৰ বস্তু। আমি এতিয়া আমাক ডাইৰেকশ্যন দিয়ে ন এক্সিকিউট কৰিবলৈ। কোৰ্টেতো নিজে নাহে ন। নহ'লে সেইটো নাভাবিব। আমি মাটিবাৰী কেছ নলওঁ। আমি মাটিবাৰী কেছ নলওঁ। নহয়, আপোনাৰ কাম সুধি লওক। আমি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট আছিলে। Just a minute, bangke. Mane chorolo, law and order mane chor sitame lapen anpar tame pini halaso kachesong angdeng ta pini pi pulo dak Uttar Borbil atum thurpak pen pulo bang nangkok he. Atoi ani dak departmental jongsi dak kaprek prek saikhi atum jongsi dopet dopet alanglitum chini, alangtum thurpak bang nangji ke, netum dak kevang nangji bang kali. Along along kevang nangji bang kali, tame itum dak thurpak bang nangkoklo, te puvoiphit tame alanglitum pini laso longle bang dak non punlo, pun ejat esi longle bang pajokponlo, laso longle bang dak ko-an ma adang an bang ke, keche kebi akulat do-an ke dak tong chapong tonta. Hala bang lo ning kangsamnei. Lapen ako isi pen bang ke, ilitum non chasnemet pet laso kachesong bang ke, Karbi kachepathesi non bang chesonglo, prekjam hamphang atum pen jasemet pet Karbi chepathesi chesonglo. Pini ilitum lapen anparta Karbi atum along akechokche, ning keduk abang ke lapu. Karbi atum non isi alam ke Karbi Anglong along komane along dampak thurpak kephlung namjat dampo ke aphrang pen laso tomon ke nelitum theklonglelang. Ta non ongdung asongja atum bang isi ani angthin kethe pen isi angdeng bang pini nangkaplo, nangbarlo, chetonglo. Halaso pen pini itum komane ahem damphlut damphlut si itum nangtum dak pen thurnoi damnoi pu ke pu alam ke lake joike kali. Bang ephan nupak pen nangkanghong pone. Kopi ketong kachesik mane pini dak ningkan 20 kedo kapathirtang atum si nangtum nanglongle kali, dak pen thurnoi damnoi pu ketoi ke hala ke lamso lapen kachelem kali. Ta Karbi atum ke la-an nangningje atum dolang, labang ke publicity stunt aphan pu ta pu atum ta dothulang. Lake komane ale aphan pu atum dolang. Pini ladak komane hem dovek pathirvek atum dak pen thurnoi damnoi pu kiptung kedam ke hala ke kejoi ke alam kali, lapen hala ke kachelem alam kali. Ta la-an ta Karbi atum kachirung seroi, kachepathe seroi, keklem abang avedetlo, karjap abang avedetlo pu halaso abang itum keklem kedam along jongsi kengpak nangchibithi pen vangve pusitame, jasemet abang ke akeheno an abang nangpundedet tha. Akechokche an abang nangpundedet tha. Konatma bidi sori an abang itum chethan pon nang, chimum pon abang nang. Si jasemet pet ke isi ning karong abang ke chokpat padun nang. Jasemet pet abang ke ning karong abang ke pini kachesong karjap le abang ke pini lethot tame Sarthe Phangcho along le joklo, Jengkrolong Kro hem along le joklo, pini lethot ta dak Teron hem lapen Ingjai hem along le dak Karbi kethur joni pen dak nangtum jokponlo. Lasi lasonthotsi PGR lapen VGR tame jokvek jokje tik ke Karbi Anglong ke tomon ke-er si japo. Lapen Uttar Borbil along abang, Uttar Borbil along abang VGR along ot-e pin paphophe pin anparta hala VGR along longle kacheraidet, VGR along grazing land along longle kacheraidet pu ke helo pik alam lo. Karbi alongle chatdi chatdi patta otdong otdong tame dak Karbi along, Karbi alongle keche kebisum cherai thip, ot thip, rai thip. Halaso abang ke ilitum abang ke Circle Office, Council kachari atum hala abang mathanei. VGR kacheraidet helo pik lo, kar dak Uttar Borbil along Karbi alongle penang an do, Karbi alongle thiri selam pidetlo, sai tiki pidetlo, cherai pithip, Karbi atum an longle kachehang nam joni pen harlong pen kevar, ketheng kechok kiphung bonsi theklongji. Lasi non ke laso apor kalilo, komane abang pu nangpaphotdop hai ma he ma halasi itum non kachelang dak. Lalo jasemet pen abang. Lapen longle abang ke pini Teron hem aphan, longle abang kasanoilo, longle abang kepeklo. Halasonthotsi pini dak Ingjai hem, komane Teron hem alongle ta lapusi nangbompo, lapu. La Teron hem alongle det, chiri ko-an lapu? Teron hem alongle ladak abang, alanglitum abang ke chiri pho pusi puta chiri pho sose. Ladak chiri throk, chiri nerkep ladak. Department ID dokok aphi kosonsi keche kebe atum longle kacherai lo. Laso abangsi isi abang katherak meme alam abang ke pini departmental land pini PHE office, PHE IB alongsi hadaksi han ke-e. Hadaksi sok kibui. Haladaksi sokpun kibui. Chainong kekok, bi kekok, han kopi ma anta hadaksi kesang abang amethang hem atengsi pinchong pini Karbi Anglong Autonomous Council pini nalo. Pini jongsi laso hem along jongsi pini komane Karbi si do pusi laphan phlung-etpo. Komane Karbi jongsi pini laso departmental along jongsi pini cherai sang laphan phlung-etpo, toi-etpo, tame pi apotlo, pini ke parok apotsi pini ke ardom thurong. Dorsing Ronghang kehai ahutsi dak vanglo, itum chorolo alangliphan. Ta pini Dorsing Ronghang kehai ke alangtum aphan phlungpo pu kali, non abang ke nujok abangsi dak hemso abangsi ron thurong. Lapen anparta ladak abang ke Karbi alongle chatdi chatdi kacherai pivek pivek atum aphan kosonsi dak hemso keron bomlo block pen ta. Laso abang ta council atum chelang nangji ahokpet abang ke. Lasi athepi abang ke nelitum ahin pen ning aronglo, ning samlo, lapen lasonthotsi Karbi atum chingrumpet lapen arjap thi pen klemlo pine kehaihedet ke-un-edet ason ke ave apotsi klemlote un, arjaplote un, hala abang helo isi angthek pen lasi laso angthengsi angthun abang dam nangpo, PGR, VGR abang ke lata chunvek nangpo, hala abangsi jasemet pen ke athepi. Hala asongsi chunche pulotangte lake non laso dak di la edon doni lapu langpon bom lamchot, PGR, VGR si amut pi athepi ke halalo, lapen jongsi hala jongsi chunche mane Karbi Anglong ke komane hem tong kiruji ne, tomon ke-er tong jabi ne hala abang ke mo apor si thanpo, lapu. Tangte la kedolongpo ke MLA Dorsing mane? Dorsing Ronghang kehai dak karchak do. Lake kipu dak alam lo, chethan dak lake, non apor ke itum ke chepaturet, kat lam kaningje chereret, komane ning nang-oi lake pu alam non ke Karbi atum viphik kibu apor, elongri nangkangbo apor, kangchir kalang-et apor ke chep kachobai ready pu alam ta avelo. Lake Dorsing Ronghang inut karchak ajoine si pini Uttar Borbil along keche atum pini cheplangsoi. Hala ke malo responsible pulote pini Dorsing Ronghang kehai. Lasi alangliphan sonson ke ne Karbi pu chipu bom. Halaphan Dorsing Ronghang kehai aphan sonson ke Karbi atum dona pangthek nangji. Lachot kali, Team Karbi Anglong kachari atum aphan abang itum pangthek nangji. Lasi amut pi abang ke PGR, VGR abang chunche tik abang ke la Karbi Anglong along abang longle alam kibang met melo. Hala jasemet pet ke.